Aajuku unammisut. Piareerluinnalerput tassa. Uruguay arsamik aallartitsilerput. Brasiliamiut assersuiniartut. Brasiliamiut siuaqqapput 20-aaqqallutik. Uruguay arfineq-pingasooraqqallutik kinguaqqasut. Uani takusinnaavarput tassa amerlanerunerminni Brasiliamiut ingerlaannaq siuarfigivaat Uruguayermiut. Qaqqaataaniit Uruguayermiut aajuku. Ai, ala. Iluatsingajavikkaluarpoq. Brasiliamiut tassa immaqa eqqartugassaqarpallaarsimannginnamik sivikitsuaqqamik aatsaat tarfimmaarlutik baanimut iserput. Ja. Uruguayermiulli. Aatsaat aallartiliullutik iseqqillutik. Suu. Brasiliarmiut arsarnera ingerlalluaqaaq, 20-eraaqqapput siuarsimangaatsiarput aamma imatut kukkusaqattaarpallaanngillat unamminerup immikkoortuani siullermi. Taamaattumik immaqa taamatut ingerlalluaannarnissartik isumaqatigiissutigisimavaat. Arsuaq. Nummer 44, ilumut Leonardo Dutra, isertitami pingajussaa isertillugu. Aammaluunniit tujuuluarai attuumalaarnermut talersuit, tuersuit ersilluavittaramik. Suu. Nukkassarfimmi en timeinnartarsimagunanngitsoq sapaatip akunnera. Taamaappoq. Assut aamma nullaarillutik. Tassa aamma malunnarpoq Brasiliamiut uani bænkia isigigaanni. Oj, torrallavillugu. Uruguaymi nummer 40. Maximiliano de Aguera. Dobbeltdriblingerput Brasiliamiut. Unaana eqqaaniarlugu tassa sungiusaasut arlalissuit ikiortillu Brasiliap bænkianiipput. Soorlu ilimanartoq. Maa ilai assersuinermut trænerit, ilai nukkassarnermut trænerit. Ilai målmandi. Ja, taamaappasippoq. Immikkut aamma TV-lior assiliisoqarpasipput, Brasilia unammileraangat assiliisartua, filmiliortua immikkut aamma inisseqqasarput. Suu, tamaasa pigivaat. Oj. Tassa isernaveerujoorpoq. Iluatsippaat. Nicolas Fabra. Uruguaymiut 21-10. Brasiliarmiuni nummer 26-ertartik silataani arsartilersimavaat, aamma fløjimiittarput. Tiufa aasalloqi allajuna. Nujai assigiippajaarami Tiufaasorileralupara inga nummer 26. Ja. Aamma saamiulluni. Ja. Oj, attorpaa. Kakkaak. Torrallavillugu. Ila. Sinaaninngaanniit. Puutu Hakbart. Nummer 77. Oj. Anisittoorpaat Uruguaymiut. Brasiliarmiut eqqartulaarparput maanna taanna stregi angisoorsuaq uani suli isertinneqanngitsoq. Ippinniulaarami immaqa feberspring tamakku annertunngitsumik taamaattumik uani unamminermi peqataatinneqanngilaq. Ja, ippassarlumi. Immaqa soorlu illit oqarnittut sipaarlugu. Sipaarunarpaa. Unamminermi, ja, aalajangiisussani. Saa qangatangaatsiariarluni nummer 23. Timmeralaarpoq. Acacio Moreira takussuarsi. Oj. Immaqa Immaqa pissileraangami erinarsuataartarpoq. I believe I can fly. Ilimanarpoq. Uruguayermiut mikisuarartakasiit qeqqani amigaatigilaarpat una nummer 9 iluatsippianngilaq qeqqani. 24-10. Brasiliamut. Aamma Uruguayermiut ajugaasinnaanissartik upererpasinnginnamikku. Ja, eqqissiivik arsarujoorput aamma. Suu. Ai. Kalaallinut unamminerminninngaanniit Uruguayermiut sukataannginnerujussuupput. Ja. Suna tamaat atorlugu kalaallinut unammigamik ilai imminut igittut. Taamaappoq. Ja, nummer 35, Brasiliami. Thiago Ponciano. 25-aartitsivoq. Ja. Illu, sinaaninngaanniit nummer 3. Francisco Anchieta, isertitaa siulleq. Qanileraarput. Tassa uuma unamminerup tullissaa Argentina aamma qanormaa? Chile. Chile. Soorluuna nuannissaqisoq. Målmand assiillualaavippoq. Ja. Tassa Chile Argentinalu kingullermik unammigamik Pan Amimi. Siornaak. Tassani qamaniarpara Argentina målimik ataatsimik ajugaaqqatartut. Argentinermiut immaqa arsaqarnatik ingerlaarnerusinnaagaluarput uani isertitsiniarnerminni, Brasiliarmiut sassasissumik assersuigamik. Naa, tunioraalluariaramikku iluatsillugu Niklas Fabra. Isertitami pingajussaa isertillugu. Uruguay 12-aartippaa. Brasiliarmiut arsartui tamarmik aajukua taarsersimapput ilaa. Ja. Ai, dobbeltdribling. Frikast. Ja, taanna nuiarakku Argentina Chile. Kingullermik unamminaat. Argentina 22-21-mik Chilemut. Ukiut marluk matuma siorna ajugaapput. Tassa kingullermik Chilelu Argentinalu Kalaallit Nunaat tamarmik arfineq-pingasunut pointinnakkamik. Taava kisianni Chile +7 målerigamik etsinngorpoq, taava Argentina -1, kalaallillu -6-erlutik. Måliminni. Tassa unnuup arfineq-pingasunut kalaallit Canadamut ajugaariarunik, ajugaasinnaagunik aamma ilimanaqaaq. Semifinale qulakkeertussaavaat. Aana pissangalereerpunga uanga, aana suli qassit tiimi? 3 tiimi suli. Tatsataaruaput. Uruguaylut. Qujanartumillu arsaq pissarsiareqqippaat. Uruguay periarfissarsiorput. 26-12. Uruguay fantasiissaarupasittorujussuupput qanoq arsaq iserteriassanerlugu. Assersuunera ajunngiusattorujussuugaluarpoq. Chiffa. Chuffa, Chiffa. Chuffa. Arferniarluni iserpoq. Uani Panamerikami topscorerigallartoq. Aammalumi ajornartorsiutigivallaarnagu isertippaa. 27-12. Taanngillat ilaqutariittut Chuffakkut ingalu nummer 26. Nujakkaaqatigiinnartunukua. Osvaldo Guimaraes. Immaqa. Immaqaluunniit ilaqutariit. Immaqa eqqartorarit. Suu. Anaanaminnut illoorarit. Suu. Naa. Ai. Normuinnarakkit isersimavoq, nummer 74. Taava tassa normuissorujussuugami. Uruguaymi. Periarfissarsiorput Uruguay iluatsinngilluinnarlugulu. 74 streg freeqqagaluarpoq. Ja. Immaqa immaqa takunngitsoorunaramiuk. Arlaliuttaramikku. Arsamik ingerlatsisoq taamaammat sanianiittut ilaanni freeriasaartarpoq. Atorluarsinnaagaanni. Taanna kalaallit ippassaq atorluaqattaartorujussuugaat. Ja. Brasiliamiut pisarinissaat. Ei. Måli qulaappai. Freeruttorami. Ila. Så. Tupaallakkunaarami taama. Freertialuni nummer 33. André Soares. Brasiliamiuni. Uruguayermiut nittenertakassiat, nittenertaat, uani unamminermi isersimavallaanngilaq. Taanna qeqqanut aqutsisartoq. Ui. Torrallaavittu. Yes. Nummer 40, Uruguaymi. Maximiliano Díaz Grela isertitsivoq. Uruguay 13-ertillugu. Appakaalluavikkami. Aamma sivisuumik arsaq ingerlatikkamikku utaqqillugu periarfissarsinissartik. Suu. Tassa uku tusaamanerput, holdit amerlanerit Panamami peqataasut, qanittukkut OL-imut. Tullermut, ja. 2020-mi ingerlanneqartussamut anguniussimasut, Perumi. Ja. Tassanngaanniillu toqqaannangajattumi maanngarlutik. Tassani aamma Argentina taanna. Ja. Diego Simeonertaat ajoqusersimasut. Unammeqattaarnermini. Taava kikkummigooq anguppat? Paasinngilakka. Kisianni soorlu ilimanartoq. Brasiliak, holdi marluusarunarput. Brasiliak. Brasiliak Argentinalu ilimanarput. Angussimanissaat. Tassani, allaqqagami ukua Pan Am, PRTHF-ilu, IHF-ilu. Aha. Kiisalu OL-imi aaqqissuisartut allat aamma, suleqatigiinnerusuunik immaqa ukua soorlu Pan Amit anguniutigiinnartut atorsinnaagaluaraat imatut assigiingajannik taama qanitsigisumik unammersuarnatik. Tassani. 48 tiimipajaat ingerlaareerluni Europaminngaanniit DK-simani unammisimagami taamaattumik taanna aamma peqataaqataalluni ajoqusersimaneq nerani patsisaasoq. Aamma imaannaanneq ajorami taama sivisutigisumik angalaneq. Ja. Timimut sakkortoorujussuusarami. Isertingajappaa. Ja. Uruguayermiut målimiittulli assersuillugu. Atuallaqqikkamik uku målimiittut aamma. Brasiliamiut isertitseqqipput nummer 23. Naa. 26. Osvaldo Guimaraes. 28-14 Brasiliamut, minutsit 14-it sinnilaarlugit amigaataapput. Torrallavillugu aamma Uruguaymi nummer 9, Nicolas Fabra, isertitsivoq. Tuanilu. Brasiliamiut aamma arsaq ingerlaqqillukkamikku. Stregiminngaanniit nummer 18, Philip Borges. Isertitami pingajussaa isertillugu Brasilia 29-raartipput. Passiivilluni tassa unammoriarput massakkut. Aalajangiipajaareermat kikkuuani unamminermi. Aap. Ei, assersuulaavippaalu. Uruguay målimiittuata. Oj, naa. Assersuulaavippaa, ja. Siorfiilluaramiuk. Brasilia målimiittuata. Aana takusinnaavarput arriitsinnerani. Atsiorniorsimasuuni aamma isertissimanngilaq. Ammut iserteriaramiuk. Aap. Tassa arpaqerluni arsaq tigoriarami. Ja. Una nummer 24 Uruguaymi arsaq inissilluavillugu. Kanorpaa. Suu. Aamma siumut. Ala. Ala. Målimiittup atuaramiuk. Ja. Torrallaavikkaluarpaa. Aajuku takusinnaavugut tassa allattueqqissaartarput. Bænkimiittuisa ilaat. Sungiusaasut immaqa sukkut måleriarnerilu assiinerilu tamaasa allattoqqissaarlugit. Ala. Kusanavissumik isuaniittoq. Freertikkaluarpaat. Iserteriarnerlungaatsiaramiuk. Suu. Qulaatingaatsiaq, kangaatsiaq. 29-16. Uani unamminermi minutsit 48, sekundit 45 ingerlanneqareerput. Minutsit aqqanillit sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput. Apeqqutaaginnarunarpoq Brasilia qanoq ajugaatigissanera. Ila. Aap, periarfissaana. Ja. Ilimanarpoq isertissimanngitsuuppagu straffiusimassagaluarpoq, ja. Attoramiuk Brasiliamiut ilaata. Christian Rustranjo isertitani siulleq isertillugu. Uruguay 17-ereerput. Tassa taanna unamminerit siulliit aamma ilaannikkut takusarparput sinaaninngaanniit silataatigut avalakkaangami pisseriasaarluni. Naatsiartartoq. Ilumut. Suu. Tupatsitseriataartarput. Suu. Silataani. Suli aamma takunngilarput. Ja. Ka. Ka. Seqqippaa. Nummer 44. Leonardo Dutra. 30-17. Tassa saassussinnginnerit tamapajaavisa isumaqatigeereertaramik Brasiliamiut saassussinermi tullermi suna ammaaniarneq. Systemi, ja, ja, atassanerlugu. Taamaallunimi immaqa aamma nunarput OL-imi peqataariataarsinnaavoq. Tassa pissanganartoq. Ilaa. Suu. Ineriartortitsisinnaagaanni aningaasat tamakkua ajornannginnerusuuppata qularnanngilaq periarfissaq ammarsinnaagaluartoq. Suu. Brasilia nukinguteqarnatik eqqissivillutik arsaq tunniuteqaaterujoorpaat. Ai, ai. Atuareersimagamiuk vippingajaavikkaluarpaat. Tuanili. Joo, soorlu arpappallaalaartoq aamma. Ja. Nummer 36, sisamariaq allorunarpoq. Målimiittuassaq. Aana. Annaassillattaallualaarpoq Brasiliami. Naa, pingas, asuki. Sukkasarnermi ilaanni kisinnissaa ajornalaartarami. Suu, Brasilia målimiittuat assut assiillattaavoq ullumikkut aamma. Ee, nummer 74. Uruguaymi isertitani siulleq isertippaa. Uruguay 18-eraartillugu. Normuminik, aat. Ja, normuminik ajattarneqaraluarluni taamaattoq arsaq isertippaa. Ee. 30-18 Brasiliamut. Qatioqqissaarput tassa uku unammisut naammassereerpata nalunaaqutaq arfinernut Chile, Argentina. Gruppe A-mi finale. Finale. Attikaatin, ja. Nuannerunaq. Attikaatinneqassaaq. Kusanavimmingaasiit Brasiliamiut tunioraatereerlutik stregiminiittoq nummer 35 tunilluarpaat. Thiago Ponciano. 31-raartitsilluni isertitami aappassaa isertippaa. Taava ullumikkut unamminerit naammassereerpata unnuup kalaallit Canadamut unammereermaranni aqagu qasuersaarfiussaaq, arfininngorpat semifinalit inissinniunnerit ingerlanneqassallutik. Sapaatiuppallu inissinniunniviit aamma ingerlanneqarumaarlutik. Ja. Nuannerunaqaaq. Assut tassa pissanganartoq unamminerit tullinnguutileqaat. Tassa unamminerit ullut siulliit soorlu aamma massakkut isigisarput, malinnaavigisarput. Naligiinngiffioqattaartorujussuupput kisianni aamma ilai, uku immaqa appasinnerit naligiittarput taava. Ja. Aamma siulliit ukua naligiiffiunerullutik kisianni immikkuullarissorujussuupput Brasilia. Argentina sakkortuumik suli unamminnginnami, erniinnaq takussuarput Chilelu unammilerunik, nalileruminarsinerussapput. Suu, tassa unamminerit pissanganartut. Neriullutalu naligiiffiusut tullinnguuteqarput. Ila. Uruguay, soorlu ingerlatsisut periarfissarsiorput, isertitseriaraluarlutik målip qulaappaat. Aamma arsaq pissarsiareqqippaat. Tassa. Avammooqaaq. Ja. Isumaqarlunga arsaq kisimi taamaattartut. Avammoorillutik siuaqqagaangamik. Tunisassaarulluni arsaq. Tillikkamiuk. Brasiliamiup kisianni målimit tungaanut tingeqqalluni. 32-18, minutsit tallimat amigaataapput. Yes, tunilluavit. Ai, aamma. Periarfissangaatsiarsoq. Ja. Tunitilluavikkaluarpoq Uruguaymi målimi titarneq killinganiittuat Gabriel, ja, Chaparro. Qammaramiuk, ja, ataanoortinniarsaralugu, ja. Misilittagaqarluarnerinini uani takutippaa Brasilia målimiittuata. Stregimiittut immaqa unammisarnerusimasuuguni arsaq tigummeqqaalaarnerusimassagaluarpaa målmandip sumut inisseqqanersoq isigillualaaqqaarlugu. Inissillualaaginnartaramikku. Ajornarpasinngitsorujussuarmik isertitsisarput ilaanni Brasiliakkut. Leonardo Dutra isertitami tallimassaa isertillugu. 33-18, målit nikingassutaasut 15-inngorput. Matematikkillaqqinnaaravit. Ja. Minutsit sisamat amigaataapput. Uruguay arsamik ingerlatsip periarfissarsiorlutik. Soriataassanerpoq. Aap. Aamma. Ja, yes. Torravimmik. Yes. Nicolas Fabra, isertitami tallimassaat isertillugu. Uruguay nittaneerartippaa. Yes, una Brasiliami assersueriaasiat taamatut putoqalersitsisarami. Ja. Arsaq ingerlatilluaraanni. Utaqqillutillu chancit. Brasiliamiut tulassimaqqissaarlutik assersuisuugunik taama målmandigitsigalutik. Qanoq allatorujussuaq immaqa aamma isertitat isikkoqarsinnaagaluarput. Aamma tamanna arlaatigut eqqarsaatersuutigalugu qanoq naleqassanersoq immaqa, yes, inissersimassavaat. Hej. Målmandip uuminarunartartorujussuaq taanna. Ja. Cassio Moreira, isertitami sisamassaat isertillugu. Brasilia 34-artippaa. Meerarsuugami inequnarsimassaqaaq nujarsuit imusorsuit. Ja. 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 Sukkanerpaanngikkaluarluni. Ilumut. Nummer 9. Torrallaasaqattaarpoq. Ingammik imatut pulanermini. Streg nalaanut. Minutsit marlungajaat aamma allaat amigaataalerput. 34-20. Brasiliamut Uruguay periarfissarsiorput. Ai. Brasiliamiup. Atuaramiuk. Ja. Maleqqissaarlugu, ja, tuniniagaa, tunisinnaajunnaarlugu, taamaalilluni allanik tunisassaqarnani. Akunnattoorluni arsaq annaavaa ilaa. Suu. Minutsit ataaseq sekundillu qulit amigaataapput. Ussa. Una hornortuavippa. Ulf Abrahamseniuna. Ja. Yes, Acacio Moreira isertitami tallimassaa isertillugu Brasilia 35-artippaa. Tassa ullumi aamma eqqaavara Jens Trolle, aatsaannguaq eqqaavara Ulf Abrahamsen, tassa 80-ikkunni immaqa ilaa naalernerani. Ja, 90-ikkut aallartilaarnerani. 90-ikkut aallartinnerani Kalaallit Nunaanni angutini assammik arsartartuni malunnaateqarluarnikoq speciali. Suu. Ja. Tassa. aperiuserisartagaa immikkuullarissut pikkoriffiit nukittuffiit. Ateq allarterneqalaarluni. Straffertussanngorput Uruguayikkut. Sekundit 24. Taamaallaat uani unamminermi amigaataapput. Isertissanerpaa isertinngitsoornikuuaa ataaseq. Isertippaalumi. Nicolas Fabre. Arfineq-aappassaani isertitsilluni. Tassani immaqa straffi amerlanerpaapput ila. Ja, tassa taamaappoq. 35. Strafferparujussuit Nicolasimi isertinneqarnikuupput. Suu. Ja. Brasiliamiut. 3 sekunder. 3 sekunder. Soorlu målernianngitsut. Ja. Suu, taama. Ajugareeramik soqutigivallaanngilaat isertitsereernissartik. 35-21. Brasiliamut. Taamaalillutik Brasilia taasariaqarput kalaallit gruppianni, gruppe B-mi. Suu. Etsinngortut. Etsinngorput, ilumut. Taava kalaallit unnugu Canadamut ajugaasinnaariarunik imaluunniit naligiikkunik aamma, ja, nummer to-nngussapput semifinalimullu angunnissartik. Taamaammat kissaatiginaqaaq ulluni kingullerni tulli isiginnaariarluaqassasoq. Suu. Kalaallit illersuisuni. Taava ukua unammisut tullii aallartilersut Argentina aamma Chile. Taakku unamminerat aalajangiisuusussaavoq. Kikkunnut unammissanersoq tassa uani ajorsartut Brasiliamut unammisussaapput. Taavalu ajugaasut nummer to-nngortunut neriulutigisatsitut kalaallinut, ja, unammisussaallutik. Suu. Taamaammat nuannersorujussuuniarunarpoq aamma uku unammisut tullii arfinernut aallartittussat maani aallakaatitsineq tannequlit. Imaattoq tanneqassaaq Inussivimminngaanniit.